Salibonani izihlobo ezithandekayo, selibingelela endaweni zonke lapho esikhona. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Sisungula ikota entsha lapho sisizwa okunye ngoJesu, lapho sikhangele khona indaba ngempikiswano enkulu. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizanxusa engisebenza labo ukubana sethule sona lesi sifundo, balibingelele labo baziveze ukuthi bangobani. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Nkosi inhle ukubana sihlangane njalo kwenye ikota silokhe sixoxa ngelizwi lenkosi. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani balaleli lababukeli, siyamukelana kusifundo sethu sekota entsha. Okhulumayo Mrs Siboneni Mhlanga. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizakuba lethuba ukubana sibe lomthandazo. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, sithanda ukukubonga ngamathuba osinika wona ukubana sifunde ezwini lakho. Sizakuthinta kabanzi impi engemva kwezimpi zonke esihlangana lazo empilweni. Sicela usincedise ngesiqu sikaMoya Engcwele ukubana sikuzwisise khona lokho bese siphila ngesibindi. Ngelihle igama lenkosi yethu uJesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga sihlobo esithandekayo. Silokhu sengitshilo kuleli kota sikhangele indaba yempikiswano enkulu ekuthiwa yi-great controversy. Zihlobo zami, nxa kukhulunywa ngendaba leyi yempikiswano enkulu, uzwisisani ngendaba ye-great controversy, impikiswano enkulu? Kufikani emkhumbulweni wakho? Yimpi engeke ichasiseke nxa siyimpikiswano enkulu. Kufika ukwazi ukuthi izehlakalo ezisemhlabeni azisunguli kathesi, zasungula kudala. Ngoba nxa kuthiwa impikiswano enkulu, uyakhangela izimpi esizizwayo kulizwe lakithi, emazweni amaningi, wehle uye ezimulini, ukuphikisana okukhona, ukuhlalisana nje kwabantu kuyehlula. Kukhanya kulokukhulu ukudlula lokho okungemuva esingakuboniyo, okuveza ukuthi kulemimoya emkhathini ehlukuluzayo esingayaziyo, okudinga ukuthi isifundo lesi sisichasele ngcono ukuthi kwasungula ngaphi, ukuze lanxa singena phakathi kobunzima sifunde ukuthi kuvele kwenzakala, sidinga lo onqobayo limpikiswano. Kakhulu. Abanye sizwisisani ngendaba le yempikiswano enkulu? Mina bengifuna ukuthi ngikalele lapha Maforo ukuthi isifundo lesi ngisibonge kakhulu, ngoba iBhayibhili ungalikhangela lisuka kuGenesis lisiya kuSambulo, likhuluma ngendaba yona le yempikiswano enkulu. Kodwa i-challenge esilayo njengamaKrestu yikuthi sicabanga ukuthi singaba kuJesu into zonke sezizinhle. Uyabona ukuthi nxa sizwisisa ukuthi kulempikiswano enkulu kakhulu eyiyo esuka ekuqaliseni siye ekuphetheni kwelizwi likaNkulunkulu, besizangena esiKrestwini sizwisise lezehlakalo esidlula kizo empilweni, sibe sesizizwa ukunqoba ngendlela uNkulunkulu akulethe ngayo ukuthi sizanqoba ngayo. So kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi hhayi, iBhayibhili likhuluma ngoJesu, ye likhuluma ngoJesu osindisa umhlaba, kodwa ngemva kukaJesu lisitshela ngalokho umhlaba owele kikho okulethwa usindiso ngoJesu. Siyabonga Nozi, kuyini okutholayo? Mina ngithola lapha ukuthi siphila sinje, siphakathi kwempi. Isiqalo sangikhona siyindaba eyasukela ezulwini. Nginanzelela ukuthi kulezinye izikhathi zokuthi wenza kuhle. Nxa sikhuluma ngesamu ulandele izehlakalo zonke ukuthi ungasuka lapha wenze lapha wenze lapha izinto zonakale. Okuveza ukuthi nxa kusempini izinto ziyenzakala Maforo. Okungangokuthi kumele sihlale sikwazi ukuthi empini kwenzeka izinto ongazicabangeliyo lawo, uzibone usukwezinye indawo. Yes. Siyabonga sihlobo esithandekayo. Bayithula lapha abazalwane indaba yempi. Empini kuyafiwa, empini kuyalinyalwa, empini kulobunzima esihlangana labo. Indaba esingayo yikuthi siphakathi kwempikiswano enkulu, phakathi kokuhle lokubi. Isihlobo esithandekayo, siyalinxusa kuyona leyi kota ukuthi kasitatitsheni sisonke sibale ibhuku okuthiwa Great Controversy, impikiswano enkulu. Kuzasincedisa nxa siqhubeka sizwisise okuthile. Isifundo saleli kota sizabala ama-chapter la u-29 lo-30 kubhuku uGreat Controversy. Yikho okuhambelana lesifundo sethu. Sizacela uMandlo lapha asibalele indinyana yokwaziwa ngekhanda. Isambulo ngo-12 ivesi linge lika-7 lo-8. Kwaba lempi ezulwini. UMikhayeli lezingilosi zakhe balwa lomgobho. Kwathi umgobho kanye lezingilosi zawo lawo walwa labo. Kodwa wawungelamandla kangako, njalo wona lezingilosi zawo balahlekelwa yindawo yabo ezulwini. Siyabonga. Zihlobo zami, isihloko sethu sithi sona impi engemva kwezimpi zonke kumbe isisusa sezimpi zonke. Angithi phela yiyo indaba esingayo. Mfundisi Dube, nxa sibala ivesi le, kuyini okuzwisisayo ongasabela khona? Kusuka kucace ke lapha babukela balaleli ukuthi sikhala ngezimpi esikuzo emhlabeni, kathi-ke lapho ezisungula khona kucacile evesini lapho ukuthi kuthiwa ezulwini kwaba lempi, uMikhayeli lezingilosi zakhe balwa lo mgobho omkhulu. Kunjalo. Umgobho lowo nguSathane. USathane lo kalwanga eyedwa, waze wabutha abanye abalabo okuyingxenye bezama ukusekela into banqobe, kodwa sifunda kuthiwa uMikhayeli onguJesu wanqoba. So impi isungule lapho kulo bungcwele khona ekhaya ezulwini. Kuzasinceda ukuzwisisa ukuthi kungani yaba khona, njalo uKristu nxa enqoba unqobe njani, thina sizanqoba njani uma sikulimpi. Ngoba nxa kusempini Maforo, lathi silapha sonke lababukeli labalaleli, akula kuthi uphethe umbhobho awula mbhobho. Iyakubamba kuphela. Ungazi lutho, uphakathi kwemakhaya ngadala sedolobheni, uzabona kuphela kugijima lapho kugijima. So ngenxa yokuthi sizelwe ngu-Adamu emhlabeni wesono, lathi sisempini. Siyabonga hlobo. Into eqakathekileyo mfundisi ukuthi impi le yasungula ezulwini, ebukhoneni bukaNkulunkulu. So imibuzo eminingi ephumayo ebantwini ukuthi manje nxa kuyikuthi uNkulunkulu elungile futhi engcwele, kungani ububi emhlabeni bungena? Kungani kule evil? Kungani abantu behlupheka? So isifundo lesi ngiyabona sizaselapha siphendula imibuzo yethu eminingi ukuthi uNkulunkulu sizazwisisa ukuthi enguNkulunkulu enjalo uphatha njani izidalwa zakhe, and uthini ngomuntu kumbe langengilosi. Ngoba sizazwisisa lapho ukuthi eminye imibuzo ibuya ukuthi nxa uNkulunkulu enguye into yeyonakala kuye, thina singenzani? But isifundo lesi sizasambulela ukuthi uNkulunkulu injongo yakhe kumbe indlela yakhe yokudila kumbe yokumelana lalinto yindlela bani. Mina engikutholileyo lapha yikuthi nxa sikhangela umgobho, iBhayibhili likuvezile ukuthi wawungelamandla kangako. Kutsho ukuthi amandla angikhona afakwe amatomu, sangaba khona, kodwa kawagabheli akaNkulunkulu. Okungangokuthi phakathi kwempikazi yona le enkulu esiphakathi kwawo, uNkulunkulu wayinqoba ezulwini. Lalapha sokuyimetshi evele yadlalwa kudala, kodwa amandla singakuthiyi ukuthi amandla akhona, but kawakho makhulu kangako nxa siqathanisa lo mlimi esimkhonzayo. Hayi, siyabonga. Sikukhumbule lokho ukuthi uNkulunkulu munye, okunye konke lokhu yizidalo. Nxa kungaba lamandla, njengoba sitsho, ngamandla abolekiweyo abawathatha kubani? KuJehova. Okunye esizaba lakho yindaba yokuthi uNkulunkulu uluthando. Angithi phela kukho konke uNkulunkulu akwenzayo luthando, uveza ukubana uloyisa ukubana aluveze lona lolu thando kithi. Ngicela Nozi usibalele la indaba yempi, sesibalele uvesi 7 lo 8, sibalele uvesi ngu-9, chapter ngu-12. Verse 9. Umgobho omkhulu waphoselwa phansi, inyoka leya endala ethiwa ngoMubi loba uSathane, odukisa umhlaba wonke, waphoselwa emhlabeni ekanye lezingilosi zakhe. Amavesi la akufiki kahle kimi lapha Dube Mhlanga Mandlo, ukuthi uNkulunkulu ezulwini kulokuthula, kwindawo enhle kanje, kulokulunga okunje, kutholakale kuthiwe kwaba lempi. Kuvuma njani ukuthi endaweni enje kube lempi? Kuyini kanti okwakusenzakala la? Emuntwini wonke nxa ucabanga uyazibuza ukuthi uNkulunkulu ungcwele. Yebo. Lezulu ahleli kulo lingcwele. Yebo. Kodwa bese kuthiwa kuphume isici bese kucatshangwa isono siphume sihlukuluze. Yimfihlakalo enkulu esingayizwisisiyo le. Kodwa nxa ilizwi esilinikwayo la kuveza ukuthi uSathane lo yisidalwa njengathi. Yena wahlupha ngokuthi wafuna ukuzilinganisa lomdali. Kunjalo. Kwasekumila-ke kuye ukuba sengani laye angaba ngcono kulomdali. Khonokhuyana kwakhula waze wakuphumisela ngokuthi ayenge ezinye ingilosi, heyi lapha singaphila lathi siphikisane loNkulunkulu. Yikho kusiba lempi. UNkulunkulu asithi hayi, nxa kukuthi ulamandla sokumele silwe phela, ngikutshengisa ukuthi mina nguba. Kodwa ingubo ngela yivesithi wabanjwa waphoselwa phansi. Into ephoswayo ngesinqotshiwe, so singesabi la, waphoswa unqotshiwe. UJesu kazange ahlale-ke, sisifunda siqhubeka, wamlandela phansi futhi wazomnqoba. Wazomnqoba, yes. Okunye mhlobo kusivezelani khona lapho ukuthi kwaba lempi? Kusivezela ukuthi ezulwini kwakulenkululeko bani, inkululeko yokwenzani? Okay, uNkulunkulu nxa edala izidalwa kumbe zingilosi kumbe ngabantu, kulalokho okuthiwa ngamandla okukhetha okuza ngothando, ngoba kuthintile ukuthi i-Great Controversy isitshela ukuthi uNkulunkulu uluthando. Uthando maforo kalubambi ngamandla, kaluforce. So uNkulunkulu ekudaleni kwakhe umbuso wakhe yena uvele uluthando, so isisekelo sombuso wakhe luthando. Nxa edali abantu lezidalo ubanika amandla okukhetha. So uLusifa ebungcweleni bakhe njengezinye izingilosi waphiwa amandla okukhetha. Ya, waphiwa amandla okukhetha ngoba ya nxa umuntu esethathelwa amandla okukhetha kakusela thando. Akusela thando, yeah, akusela robot. So ngani singama robot, angithi vele, yes. Uthinta indaba emangisa. Umlobi vele uyasivezela ukuthi uNkulunkulu ekudaleni kwakhe izidalwa ezizamkhonza kazange afise ukudala abantu abangamarobot kumbe ingilosi ezingamarobot, ukuthi uyabe ezicontrola ezithosa to and fro, kodwa usinika umcabango lamandla ukuthi sikhethe ukumkhonza lokumkhothamela. Sike sikhangela amavesi lano utsho okutshoyo uEzekiel ngu-28, uEzekiel ngu-28 verse ngu-12 siya ku-15. Verse 12. Yes. Ndodana yomuntu, khala isililo ngenkosi yaseThire uthi kuyo, nanku okutshiwo nguJehova wobukhosi. Wawuyisibonelo sokuphelela, ugcwele inhlakanipho lobuhle obupheleleyo. Wawuse-Edeni, isivande sikaNkulunkulu, waceca ngawo wonke amatshe aligugu, irubi, letophazi, le-emeralidi, lekhrisolithe, le-onikisi, lejaspa, lesafire, ithukwayizi, leberili. Izibonakaliso zakho lezisekelo kwakwenziwe ngegolide. Kwalungiswa ngosuku owadalwa ngalo. Wagcotshwa njengekheribhu elondlayo, ngoba ngakumisela lokho. Wawuphezu kwentaba engcwele kaNkulunkulu, wahamba phakathi kwamatshe avutha umlilo. Wawungelasici ezindleleni zakho kusukela ngosuku owadalwa ngalo, ububi abaze bafunyanwa kuwe. All right, nguEzekiel lowana. Ngu-Ezekiel. All right, uIsaya ngu-14 verse ngu-12 siya ku-14 uletha indaba efanayo ehambelanayo. Usufikile lapho? Singayibala nje sike sikhangele ukuthi kwakusenzakalani engqondweni kabani yesidalwa lesi uLucifer. Verse 12. Yeka ukuwa kwakho uvela ezulwini, wena nkanyezi yekuseni, ndodana yokusa! Uphoselwe phansi emhlabeni, wena owake wehlisela izizwe phansi. Wathi enhliziyweni yakho, "Ngizakwenyukela ezulwini, ngizaphakamisela isihlalo sami sobukhosi ngaphezu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu. Ngizahlala ebukhosini phezu kwentaba yombuthano, ezinqongweni zentaba engcwele. Ngizakwenyukela ngaphezulu kwezinqongo zamayezi, ngizazenza njengophezu konke." Right, lamavesi sizwani kuyini okwakusenzakala engqondweni kaLucifer? Sinanzelela ukuthi uNkulunkulu edala kadalanga uSathane. Kunjalo. Udale uLucifer eyingilosi epheleleyo. Yes. ULucifer enhliziyweni yakhe wafisa ukuthi laye abe njengoNkulunkulu, akhonzwe njengoNkulunkulu. Sithola kusiba lokuhlubuka khonaphana kuqale enhliziyweni kwaze kwaphumela phandle waba lendonsela kwezinye ingilosi ebadonsela eceleni kwakho ukuthi uNkulunkulu umbuso wakhe ngocuku akakho fair. Alright. Kuyini okwakusenzakala? Siyabonga sibili ukuthi uNkulunkulu wavezwa kwangani ngesinye isidalwa, kwangani ulesihluku esinye esimangalisayo. Kuyini kwasukela nga? Mfundisi Dube. Olobayo uthi kakulangcazelo engabambeka njengabantu. Kunjalo. Ukuthi kati kwahlumani kwamilani engqondweni yakhe. Yes. Phakathi kobungcwele eyisidalo esingcwele. Kufana lokuthi umfundisi abe lomntwana onatha engazange abunathe utshwala. Kunjalo. Uyazibuza ukuthi kathi umntwana ufunde kuba. Lapho kubuya khona iba lethi impikiswano enkulu esikuyo. Ukuthi kulamandla esingawaboniyo avelileyo asebamba uLucifer. Uhlupho lukaLucifer wawahlakulela amandla lawo. Kunjalo. Isono lesi wasihlakulela sagcina sicacada siphuma siba yisono. Nguye osekhulunywa nguIsaya lapho ukuthi wayefuna ukuziphakamisa, wakhuluma umina waphinda kasithupha, mina, mina. Kuvele kuthiwa umuntu nxa esiwa kuqala ngokuzigqaja. Ngokuzigqaja. So ke siyabe sithatha kuba kukhokho ukuzigqaja lapho uSathane ukuthi umuntu azibone sengcono kulabanye abantu kuthungamele kuwena. Yes, kuyake kutholakale ebantwini sesinjalo umoya wona lowo okaLucifer yebo. Yeah, bengicabanga ukuthi umfundisi uthinta indaba eqakathekileyo ukuthi indaba yesono lokuqalisa kwayo iyimfihlakalo okokuthi akula ngqondo yomuntu engayichasisa. Ellen G. White nxa ebhala ku-Great Controversy ku-page 492 nxa ekhuluma nge-origin of evil uthi vele isono i-intruder, ukuzama ukuchasisa ukuba khona kwaso akula muntu ongakuchasisa. Uthi zingazama ukuthi sisi-excuse siyabe sesisi-defend, vele akula muntu ongayichaza kuhle. Ngicabanga ukuthi yikho lokuza kaJesu ukuthi ezosusa into le vele kuyi-mystery kona. Kodwa ngifisa ukuthi nginanzelele ukuthi uSathane nxa esemilwe yinto le eyokuhawukela ukukhonzwa kukaNkulunkulu, afisa ukuthi yena ngabe nguye osekuleyo ndawo, wahlakulela into enjalo. UNkulunkulu enguthandileyo Maforo, ungayifunda indaba ku-Great Controversy ithi wambekezelela. Kunjalo. Wambiza, warizina laye, wamchasisela ubuNkulunkulu bakhe lendodana lomoya oyingcwele, lokuthi yena uyisidalwa. Kulwehlula indaba ye-pride mhlobo olobayo uthi it is the most offensive sin phambi kaNkulunkulu, ngoba i-dethrone isusa uNkulunkulu esihlalweni. Yiyo into eyenza uSathane isono sakhe sijule kangaka, ngoba ufuna ukususa uNkulunkulu esihlalweni ahlale. Bese ngicabanga ukuthi ngesinye sesono esisikhulelayo lathi njengoluntu, ukuthi ngifuna ukuba phezulu, ingafika endaweni ngifuna ukwaziwa, ngingafika kunjani, kodwa ubusukhangela umoya uJesu ayelawo ukuthi yena uyinkosi ehle abe sesitebeleni aphathwe njengehlazo. So kwesinye isikhathi kulama pressures even emabandleni ngenxa yento yonale eyokufuna ukuphakama. Into le inqotshwa njani? USathane ubalile lapha kuIsaya uthi mina ngiza kuba phezulu, ngiza. Usethintile lapha umhlobo ukuthi uJesu uyehla, ngokwehla uyaphakanyiswa. So sihlobo ezithandekayo, ake nisikufundeni ukuthi sifunde ukuzehlisa. Ngithandile indlela lokuletha ngayo ukubana kwaba lokuncenga. Kusivezelani ngesimilo sikaJehova? uJehova isimilo sakhe sinjani? Kuveza uthando. Ubaba otshengisa ukuthi kakula mntanakhe amzondayo kumbe angathi usewonile kokuthi kuyaphela ukuba ngubaba. Ungabala uMoses Prophet laphana, Great Controversy page 494, uchasisa ukuthi uthando lwakhe wamncenga wangena imihlangano embalwa. Kunjalo. Elokhu emchasisela ungumntanami ngokudala. Kunjalo. So kumele ukwazi ukuthi mina ngingubaba, nginguNkulunkulu, ngilobungcwele, lo Jesu ngumntanami. USathane wathatha isikhathi encengwa etshengiswa ubuNkulunkulu lobuhle boNkulunkulu, lokuthi indawo ayifakiwe ukuthi athungamele izingilosi yayiqakatheke kanganani. Wayeyamele amukele ukuthi eyami indawo yile, kodwa-ke kwehlula. Ubaba wacine kubona ukuthi njengobaba angakwenza ukuthi avikele izulu lonke ngokuthi amsuse laphana, abe semlandela futhi azomthathela futhi akuthetheyo akubuyisele. Right, uyazi ufundisa uthinta indaba ye-long suffer, ukuncengwa. Kunjani? Siyake sizizwe inkulumo zokuthi siyaswela ukubekezela, sithi uNkulunkulu yindaba engahlanga waqedelana layo Sathane, but umusa lokubekezelelwa okwanika esikunikwayo khathesi yikho okwanika uSathane. Yeah, so thina kwesinye isikhathi siyafisa ukuthi ngabe umlimu laphana wahle wathi, kodwa thina even kithi namuhla umlimu is long suffering. Kukangaki esibekezelela sihlamuka athi phendukanini? So ngiya ekugcizeleleni inature kaNkulunkulu, yikho mhlobo ekulahlweni ya sikhulume ngendaba yokukhetha, ukuthi ekulahlweni sizavuma ukuthi uThixo wenza konke, wasincenga, wasibekezelela, but still sakhetha. Sakhetha. So uNkulunkulu kasisize ekukhetheni. Kwesinye isikhathi ukubekezelelwa siyaku-abuser, sicabanga ukuthi ya ukuthi umuntu akubekezelela, kwesinye isikhathi ucabanga ukuthi I can get away with it and kukuqinise kulokho okwenzayo, kodwa uNkulunkulu uyabe sinika amathuba okuphenduka njengoba kwakwenza kuSathane. Ngiyacabanga khonapho ukuthi nga uNkulunkulu wahle wenza njengokucabanga kwethu waqeda ngaye, ngiyacabanga ukuthi ezulwini kwakuzaba njani. Ingilosi ngabona amaforo zazizabe zikhuluma ukuthi sebeqede ngaye, bhasopu lawo uzaqeda ngawe. Abantu babezamkhonza uNkulunkulu belokwesaba ukuthi uNkulunkulu, but siyambonga uNkulunkulu ukuthi uyasinika ukuthi sikuzwisise. Ungananzelela indaba le, ngitsho le ngilosi zazingazwisisi, uNkulunkulu wabanika ithuba baze bazwisise esiphambanweni ukuthi wo yikho lokho kuyinto okandoda lo sokusi Siyabonga. Qinisa la. Ya, ukubekezela kukaJehova kuveza okunye kuyabe kufihlakele, sicine sesizwe. Siyabonga Nozi ukuyiletha le ndaba. Ake sikhangele uvesi ngu-4 kaSambulo ngu-12. Sike sikhangele indaba yokuwa, umphumela, impumelo yesono lesi. USambulo nguvesi 12 verse 4. 12 ivesi ingeka 4. Umsila wawo wakhucula ingxenye yesithathu yezinkanyezi emkhathini waziphosela emhlabeni. Umgobho wema phambi kowesifazana owayesezabeletha ukuze kuthi umntwana angazalwa uhle umtshwabadele. Mfundisi Dube, ivesi leyi ivezani ngamandla kaSathane okulinga? Sivezelwani la? Ulobuciko obulobunono nxa esenza ukuganga kwakhe. All right. Kabuyi eqonde mathupha umuntu. Kumele asebenzise izinto. Yikho kwenza ukuthi even esiza ku-Adam lo-Eva kabuyange nguye. Wahamba kundalo inyoka. Lapha kuthiwa khona esungula into yakhe wayefika sengani ufuna ukusiza izingilosi zicindezelwe nguNkulunkulu. Athi lapha sikhululekanga la, lathi singangena endaweni kababa laphana lapho kungena khona uJesu. Belo okunye okwambangela ukuthi avuse umdlonga kanje yikuthi umhlaba lo wathi udala uSathane wayevele eselengqondo yakhe lembi ngale. So uNkulunkulu ufaka umhlaba ukuthi ademonstrate ukuthi umuntu olalelayo, lanxa uSathane ebona ngani kulochuku, uthando lukababa luzakuqhubeka lumsiza. So wayesedinga ukuthi kungani uNkulunkulu esenza izinto loJesu bengitshiya, ngoba yena esetshela ukuthi laye ungumthungameli. Silimuke abathungameli, singanika ukuthungameli kasobo uNkulunkulu, kasazini umuntu lokhu ekhona phambi kwethu. So lapho uSathane uhlupho lwakhe yikuthi wayefuna ukuthi alingane laye, yikho ukuthi wathatha ingxenye yezingilosi. Kodwa-ke into engiyibongelayo, abakwazi imaths, i-whole number ngu-3 over 3. Nxa ithathe u-1 over 3, u-2 usele loJesu, 2 over 3. So sile majority. Kungaze kubuye amadimoni lemikhuhlane lezimpi, okithi mkhulu kudlule semhlabeni. Siyayibonga yena lindaba ukuthi singene sikwazi ukuthi sile majority, kwaphuma okunye kokuthathu kusezulwini. Ake sichaze lindaba yempi, sichaze lapha ukuthi silelungelo lokukhetha. Kwafika isikhathi lapho Nozi ingilosi zazimele zikhethe ukuthi ukhetha ukuba kuJesu kumbe ukhetha ukuba kuSathane. Uzuze Hayi, okokuqala nginanzelela ukuthi nxa wenelisa ukuthi aphume i-1/3 yama-angels ababehlala ebukhoneni bukaNkulunkulu, ngizibone ngimncane kakhulu ukuthi empini leyi ngeke ngiyimele nxa uJesu engasangisizanga. Bese nanzelela ukuthi lapha nxa bakhetha, kutsho ukuthi lathi khathesi siphila ngesikhathi esinzima, ngoba impi leyo yabonakala waswela indawo ezulwini, yaphinda futhi sikhuluma ngayo isezingqondweni lapho kumele senze izinqumo, okungangokuthi sonke balaleli lababukeli yisikhathi esesabekayo kakhulu esimumethe ukufa lokuphila kwethu ngendlela esizakhetha ngayo, okungangokuthi lekuziphatheni kwethu kumele sikuzwisise ukuthi siyenza izinqumo ezimumethe iphakade lethu. Maforo kumele sizigcine kahle, kakhulu nxa sikhangela indaba yezempilakahle, ukuthatha izidakamiswa, ukuthi sokumele sibe ngabantu abasoba emngqondweni lapha, ngoba siyenza izinqumo ezimumethe ukufa lokuphila kwethu. USathani wenza isinqumo waswela indawo, ingilosi zenza isinqumo, lathi kumele senze izinqumo. Kunjalo nsuku zonke, yebo. Nsuku zonke. Thank you, Nozi, ukuthi ulethe khona lokho. Vele nxa ngingani angikho sober minded, ngingeke ngenze isinqumo esihlakaniphileyo. Bese ngisithi indaba yokukhetha yiyo esilayo, yimpikiso, yi-struggle ekhona emuntwini. Yikho umpostoli Paul ku-Romans 7 ko-24 25 and uthi, bantu, ngingumuntu onjani? Engifisa ukukwenza ngizithola ngingakwenza khona, khe ngifisa ukuthi ngingakwenzi yikho engizithola ngikwenza. So umuntu wonke ule struggle. At the end of the day kuyabe kumele ukuthi sithathe uhlangothi. Yikho sizwa umuntu esithi, ya, inhliziyo yami ithe ngithi, eyinye yaphinda yathi. So ngama-voices amabili wona lawana. Ingilosi zezulwini zasezihlangane lento enjalo ukuthi sokumele bathathe uhlangothi, ya. Nxa ngikuzwa kuhle, mhlobo, lithi lina nsuku zonke, Dube, simele sikhethe. Lakhathesi. Ungakhangela uGenesis ngo-2 verse 15 usiya ku-17, kwakumele kukhethwe, angithi be? Yeah. U-Exodus ngu-32, ubabala uGenesis 2. Verse 15. Yes. UJehova uNkulunkulu wamthatha umuntu wambeka esivandeni sase-Edeni ukuthi asisebenze njalo asinakekele. Sicine kuvesi 17. Njalo uJehova uNkulunkulu wamlaya umuntu wathi, ukhululekile ukudla loba yisiphi isihlahla esivandeni, kodwa ungadli isihlahla sokwazi okuhle lokubi, ngoba ungaze usidle uzakufa ngempela. UMosi uyambiza uIsrayeli amtshele ukuthi semele akhethe kuGenesis ngo-32. UJoshua ngokufanayo uyakhuthaza ukuthi mina lo mndeni wami sizakhetha lokho, lani khethani. Kumakhosi akuqala ngo-18 verse ngo-20, uElijah uyayiletha indaba yokukhetha entabeni uKhameli ukuthi khethani uJehova weqiniso ukuthi liza kukhonza bani. Kusambulo ngo-22 ivesi ngo-17, indaba futhi ngeyani bakithi? Ngeyokukhetha. So kula mavesi wona la esesiwabalileyo, kuyini kahle kahle uqathe esikubonayo okwenzakalayo nxa singakuletha kithi njengabantu okwenza sikhethe? Indaba vele ngiyokukhetha esiyivezelwayo, ya, okwenza singakhethi kuhle, okusenza sicine sesikhetha ukuba anisayibona indaba kwakusengadini la uNkulunkulu wasefakani bakithi isihlahla ukuthi umuntu enzeni akhethe, ayezama ayekuletha okuziqoqela yikuthini ukuthi Adamu angifuni wenze njani? Umlobi siqalisa ukwachaza futhi umlobi ukuthi sidalwa sanikwa ilungelo lokukhetha. Kunjalo. UNkulunkulu wafaka engqondweni yomuntu ukuthi uyazikhethela. Sokusiya ngomuntu, nxa ukhetha izinto phela zidlule kukodwa, uzakhetha okuhle kumbe ukhetha okubi. So laphana sinikwa ukuthi sanikwa umcabango, ukukhetha, lokwazi ukuthi siyizidalwa, sinikiwe indlela yokukhetha, singakhetha okuhle. Kodwa-ke uhlupho lwethu ukuthi sasesiyengwa yisitha ngomama lobaba u-Adamu lo-Eva, sagcina sikhetha ububi. So usapho luka-Adamu lonke solusebubini, anti umntwana wenyoka yinyoka. Kunjalo. So sokumele ukuthi sibongeke thina ukuthi asonyoka kangako, siyizidalwa zikaMlimu. UJesu sephendukile njalo ukuthi ngesiphambano ngingalibisela u-Adamu obungawanga ngo-Adamu onguJesu Kristu. Esikufunda lapha ukuthi indaba yokukhetha idinga ukuthi uzikise umkhumbulo ungayenzi isinqumo sakho. All right. Yikho noze uthe sidle kuhle. Uzasincedisa ukuthi sikhethe. Lakhathesi. Nabanye lapha kuyakhethwa okunye lapha ngokudla okudlayo, angithi be. Right. Sike sikhangele impi leyi sibuya lapha emhlabeni. Mhlobo, kwahamba njani kanti? USathane uthe kudala umhlaba, uSathane wayeselapha yini lapha emhlabeni? USathane uxotshwa nini? Lingasichazela indaba yona le, sizwisise ukuthi kuhamba njani. Umhlaba wethu ungena njani endabeni yempikiswano? Yempikiswano. Yes. UNkulunkulu uthe edala umhlaba lo. Lokho esikhulume ngakho ukuthi kwaba lempi ezulwini kwasokwenzakele. Ya, ngoba ungayifunda kwamanye amabhuku ithi uSathane vele khona lokhuyana ukuthi uJesu loNkulunkulu Baba loMoya Ongcwele babehlangana ukuthi bacebe ya ebunkulunkulwini babo ukudalwa even kwawona lo mhlaba, wasehawukela ukuthi ngabe laye uhlalile kukhansili yona leyo. So umhlaba udalwa, uNkulunkulu wasefaka u-Adamu engadini, wamchasisela ukuthi Adam, kulesitha, kulengilosi ehlamukile ezulwini ehamba hamba. Ngiyake ngizwe imicabango esilayo lami, ngake ngaba lawo ngingakakholwa ukuthi kutsho ukuthi sathi sivele sidalwa, uSathane wahlamuka sesidaliwe, uNkulunkulu wamlahlela kithi. Sibe sesisiba lemicabango yokuchallenge uNkulunkulu ukuthi kungani wamlahlela lapha, but a-a iBhayibheli, imbali yeBhayibhili iyasitshela ukuthi umhlaba udalwa, uSathane already wayevele sewile, kodwa uNkulunkulu wase-unveila ku-Adam ukuthi Adam, uvula amehlo ubona izinto zimi kanje, kulesitha lisiqaphele, siyahamba hamba. Yikho vele maforo sithola kule tree yona leyani ye-knowledge of good and evil, kuyasitshengisa ukuthi evil yayivele isi-exista ngalesiyana sikhathi. Right. Mfundisi Dube, nxa sibala lapha uRoma ngo3 verse ngo23, lo Genesis 3 verse 1 usiya ku3, lo Roma ngo5 ivesi ngo12, kule ndaba esiyitholayo lapha engani iyahambelana lapha. Kuyini okwakuzaba isiphetho sesono lesi? Ubuthole iphi ivesi lapha, Masi? BenguGenesis 3. Ya, bala yona le 1 to 3 la iyabe. Inyoka yayiliqili okudlula zonke izinyamazana zeganga uNkulunkulu ayezenzile. Yathi kowesifazana, "Kambe uNkulunkulu watsho ngeqiniso wathi lingadli noma yisiphi isihlahla esivandeni?" Owesifazana wathi enyokeni, "Singadla izithelo zezihlahla esivandeni, kodwa uNkulunkulu watsho wathi, Lingazidli izithelo zesihlahla esiphakathi laphakathi kwesivande, njalo lingasithinti, funa life." Nansi indaba yesono la. Ya. Hey, uEva laye wasenzela okunye la. Athi sike sicombe umpikitsha la ukuthi kwakuhamba njani, uAdam laye wabuya wathatheka, yikho silapha. Sike sichazele indaba. Ngikholisa umcabango owutshoyo kathi uthi uEva wasenzela okunye. Ngingaphendula umbuzo wakho, kulenye ikhiwa elalixoxa lithi abantu bakhala ngo-Eva lo-Adamu. Ngiyamangala mina ukuthi benzani, uthi ngikhulumela izisebenzi zami, ngathi ngizicomplaina ngo-Adamu lo ukuthi wakuphambanisa, ayakulahlupho. Ngizakubuza. Wathatha impukane ephilayo wafaka ebhokisini, wavala, wathi ungigcine ibhokisi leli, uligcine kuhle, ngizabuye. Wahamba insuku, anti uyabona umuntu anganike ulutho, ingqondo ithi kathi vele kodwa kulani bona, make sure ibhokisi leli yaligcina kuhle, lingaba njengomunye umuntu ngaphandle kwakho, ngifuna ukubona ukuthi vele kulani. Wabevula so impukane yabe ibhabha. Khathesi usezibuza ukuthi impukane leyi yetshiye phakathi kumbe iphuphu uzingenela ngayo, ukuthi yiyo uzafica sifile vele, wapho ngoba benye efile wayifaka phakathi. Umuntu. Kuthiwa labuya lathi ngicela ibhokisi lami. Wathi kathi impukane lesifile ibulawe mbani? Ayathi hayi, ngifake impukane efile la, subona ukuthi u-Adamu ayefuna ukubona njengawe. Yikho isono sangena njengekho lokuthi uthanda ukubona. Uthanda ukubona. Nxa sikhuluma ngendaba yokuthi bonke bonile. Kunjalo. Ngenxa yokuthi inyoka yayilobuqili. Isono sangena ngokungafuni ukulalela ilizwi lakhulunywayo ukuthi limlimuke ukhona ohambahambayo. Kwakumethi nxa ekhuluma bathi nguye lo Adamu, u-Eva athi nguye lo Eva. U-Adamu atsho njalo, batshelane baphangise babaleke. Kodwa ngokufuna ukuthi khathi kodwa umlimi uthe uyisitha njani, ulobutha njani lo mlimi, ufuna ukubona ubutha bakhona. Hey, madoda. Uhlupho lomuntu yikufuna ukukholwa ngokubona. Kunjalo. Khathi-ke thina sinika ilizwi elisifundisayo lapha, silimukisa ukuthi ngenxa ka-Adamu lo-Eva sonke silegazi lesono. So esingakwenza khathesi yikuphepha ngelizwi likaThixo elisinika ukuthi sikholwe kuJesu owanqoba isono. Manje uhlupho lwethu siqalise sibone ukuthi sibili isono sikhona, bese silakule ukuphezulu kwakhona. Hey, madoda. And umfundisi uthinta enye indaba ekake yayithinta kuqala, eyobuciko bokukhohlisa. Ezulwini wawenza ubuciko bokukhohlisa ingilosi 1/3. Lapho esefikile, anti sithe uNkulunkulu wabanika i-warning ukuthi hayi, liqaphele. Kodwa sithola ingilosi ewile isiza ku-Eva. Hayi, sithola sokuyinyoka ekhuluma. Yabona ubuqili bakhona ukuthi busesiqongweni esinganani. Okokuthi obhalayo uthi ngabe wabuya enjengoba waye babetsheliwe eyingilosi, babezamala fika. So wahle wabakwazi isiqo wabuya. Ithathekiswa ukuthi kuthiwa watshela u-Eva ukuthi uyabona mina le fruit engiphetheyo, antitsho kwazi inyoka vela ikhuluma. Mina i-power of speech, amandla okukhuluma ngakhuluma yilo. Ngiwathethe kulinto, so lawe ngiyaku ukuthi umuntu uhlale efuna ukubona okungangani. Ukuthi uSathane utshela u-Eva akulolutho uNkulunkulu akufihlela lona. Bese ngikhangela thina indlela esingani sithanda ukudlalela kiyo esonweni, ngendlela uSathana lamaqhinga ngayo. Thina siyahamba boldly, siyibona ukuthi laphana kule ngozi, sihambe ngesibindi sisiya esonweni. So uNkulunkulu kakasisize ke sibaleke. Ithini ivesi liyani? Ithi resist the devil and flee and he will flee from you. Asimelaneni laye. Umcabango ufika khona mama ukuthi uJosepha wakwazi ukuthi ngingafuna ukuxoxa lalo mama osengenwe nguSathane, angiyindawo. Wathi ngangcono salobamba ibhatshi kodwa ngihambe lempilo yami. Uhlupho lwethu yikuthi uzangenzani mina, hayi ngiyakwazi ngiqinile. Isono kasilamuntu oqinileyo, silokubaleka usiya kuJesu. Nxa kwawingwele sezingcwele nje uMaforeke wathinta laphana, thina sibancane kakhulu endabeni yesono. Indaba yokuthandabuza ilizwi likaNkulunkulu, kasikuthatheni ngokwelizwi likaNkulunkulu. IBhayibhili kuphela lizasilamulela. Nginanzelela ukuthi Maforo, isono sibi kakhulu, sisehlukanisa loNkulunkulu onguye umthombo wokuphila. Sithola umuntu esehlukana loNkulunkulu ngokungena kwesono, sokusiba lemkhuhlane, ukufa, ukukhala, izinto zonke. Akula kuhlakanipho kwaba khona la, akula kuhlakanipho kwaba khona. Vele kwaba yi-opposite. Lakhathesi lonke kusebenzisa ukuthi ungaphambuka entandweni kaNkulunkulu, izinto zizakuhambela, ukanti izinto zangikhona ziphetha ngemnyembezi. Hayi, siyabonga. Akula kuhlakanipha. Isiphetho sendaba yonke, ungaya kuRoma ngo-3:23, yindaba yokufa. Inkokhelo yesono yikuyini? Yikufa. Sihlobo esithandekayo, wayetshilo uJehova. Ungakhangela uGenesis ngo-3 verse 15, kulesithembiso esisinikezwayo. John 1:29 lo-Levi 5 verse 5 lo-6, siyathenjiswa lapha. Uthembisani uJehova ngokuthi isono siyakunqotshwa ngayiphi indlela? Kuyini esikutholayo lapha? UGenesis ngo-3 verse ngo-15. Njalo ngizafaka ubutha phakathi kwakho lowesifazana, laphakathi kwenzalo yakho lowesifazana. Uzafihliza ikhanda lakho, njalo wena uzanqanda izithende zakhe. Isithembiso esihle lesi, kusukela ekuqaleni khona phana kuGenesis. Umuntu eqeda ukudala, uGenesis ngu-1 laphana to verse 26, Genesis 3 sewile, kodwa khonapha ekuweni komuntu uThixo ngothando lakhe wahle wathi zwana kuvele ukuthi seliwile kimi, akutshintshi ukuthi lingabantu abami. Sengifaka inzondano ke phakathi kwesifazana wena lalo uSathani lo. Ukhona ozazalwa ngowesifazana ozacobodisa ikhanda. Indaba yokuhlupha lokucabanga lokuganga isekhanda lemcabangweni. So ukuthi ozazalwa ngowesifazana lo onguJesu uzaqeda imicabango yobubi yonke, abhidlize. Lanxa thina sitshaya isithende, ophangisa ukufa ngoshaya ikhanda wahle wabhidliza. So lanxa sitshaya izithende, ukugula yikushaya isithende. Right. Indlala esiyibona ikutshaya isithende, izimpi ikutshaya isithende, kodwa siphila ngoJesu onguye osinika ukucabanga lokukholwa engqondweni zethu. Ulimi kasisize balela babukeli, sifunde ukuthi uJesu wahle wathenjiswa ukuthi uzaba ngumsindisi engakabuyi esiphambanweni. Nasi isithembiso. And siyabonga futhi, mfundisi. Even singanikwa lesi sithembiso, iplani yayivele isesikhwameni sikamdala, right? Ngiyayithanda kakhulu kuSambulo ngu-13 ivesi ngu-8, mfundisi, lapho ekhuluma khona ngokuthi uJesu liwundlu elahlatshwayo kusukusele kudatshulweni komhlaba, right? Ithi ungayifunda kuhle imbali yokulethwa kwaliplani yokusindiswa komuntu, kuthiwa ubuthathu bezulu buhlezi buceba ngokudala uplanet Earth, laceba ngokudala umuntu. So izulu laselivumelana ukuthi njengoba singasoze sidala irobot, siyadala umuntu olengqondo zokucabanga lamandla okukhetha. Angakhetha ukungasilaleli kumbe ukusuka entandweni yethu, sizakwenzani? So iphuma ukuthi uJesu wahle wazinikela kusukisela lolo suku ukuthi nxa umuntu angaphambuka uzamletha. Yikho esibona khona uthando olumangalisayo ukuthi sathandwa singakabi khona, maforo, singadalwa. Indaba eqakathekileyo, indaba yothando. Sesonile, senze konke lokho. Ngithanda amazwi kaDavid Marshall ukuthi uma ubalekile kuJehova 1000 miles, omele ukwenze kutshibilika nje, ngoba ukulandele Uyabona ke isikhathi sonke sona leso. Indaba yothando nos sike sikhangele. Ungakhangela amaHebheru ngu-2 ivesi ngu-9. Kodwa sibona uJesu owenziwa waba ngaphansanyana kwezingilosi, ebekwa umqhele wobukhosi lodumo ngokuba wavuma ukufa, ukuze kuthi ngomusa kaNkulunkulu enzwe ukufa ngenxa yabantu bonke. Singabala uGalathiya 3:13 loKorinte wesibili ngu-5 verse ngu-21. Mfundisi, nansi indaba yothando evezwe ngumhlobo la, indaba yokufa kukaJesu. Amavesi la asivezelani ngomnikelo kaJesu, isacrifice kaJesu le esiphambanweni? Luthando babukeli labalaleli olujule kakhulu. Incazelo yalo funa singasilela, kodwa ke uMoya oNgcwele uzachasisa kithi sonke ukuthi uJesu esikhuluma ngaye nguNkulunkulu. Wachiya isihlalo sobuNkulunkulu weza emhlabeni ngenxa yesono. Kuthiwa waba yisono ukuze afe ethwele izono zethu, bese sithina sikhululeka. Luthando lunganani olokuthi wena uwonile, omunye umuntu athathe indawo yakho? Kakulula ukuthi umuntu athi, "Hayi, mina yimi engizamela yena kakhululeke." Lapho uthena, "Baba, angeke bafe, wothi mina ngife esikhundleni sabo, ukuze bona bangakhangela kimi baphile ngenxa yomusa engibanika wona." So sifica uthando luvule izandla ezimbili zimemeza wonke umuntu olaleleyo, okimi, oyimi lawe, ukuthi asibeni kuJesu, ngoba isono sesisifa ngegazi lakhe, bese siphile ekuphileni ngoJesu olokuphila ngenxa yesiphambano. Mandlo, nansi indaba yothando. Sitsheleni umuntu omutsha othi yena akathandwa, osefuna ukuyazibophela. Umuntu waliwe lijaha, uswele umsebenzi, kulobunzima. Sitsheleni umuntu othwele nzima, ofikelwa yikuthi mina kangithandwa. Baningi abantu othi ofike ethi vele akula muntu ondithandayo. Kuyini esingamazisa khona? Hayi, indaba yokubana singabheka eCalvary, sikhangele uJesu, amanxeba legazi limpompoza, konke kukhuluma indaba enye ukuthi ngiyakuthanda. UNkulunkulu uyasithanda ngothando olungeke lwalinganiswa. Lanxa wakwathandwa ngaphansi kwaleli langa, ngeke uthandwe ngendlela uNkulunkulu asithanda ngayo. Nginanzelela ukuthi kukho konke okwakumele kusehlele wakuthwala, okungangokuthi nxa uNkulunkulu engazange wagodla indodana yakhe ezelwe yaba yiyo yodwa, wasinikela yona, uyasenzela konke, uyasithanda. Ngaye engasithandi nga wazihlalela ezulwini wabukela kusonakala. Hey, mhlobo, nangu uyanelenge esiphambanweni. UJesu ulengile esiphambanweni. Umdali wezulu, wamazulu lomhlaba, imihlaba engawanga. Kusivezelani lapha ngensolo kumbe ama-charges ayelethwa nguSathane? UJesu uphendule sithini nxa wayesiyalenga esiphambanweni? Impendulo yakhe ithini ngokulenga esiphambanweni? Yeah, uSathane okokuqala, maforo, i-charge yakhe vele against uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu kanaki izidalwa zakhe azidalileyo. So isiphamba lokuthi umthetho kaNkulunkulu ogavena izidalwa kumele ulungiswe mana umanga kuhle. So isiphambano sisodwa siphendula impendulo yokuthi uNkulunkulu luthando. Yeah, mina vele maforo sike sathinta ukuthi indaba yokungena kwesono yimfihla, yi-mystery, yi-puzzle engeke isolve ngumuntu. Yikho ubona even icebo lokuzosusa isono vele liyi-mystery ukuthi asomuntu othatha indawo yomunye umuntu. UNkulunkulu wadala umuntu, ya, abuya enele esiswini somuntu amdalayo, isihlahla ahengwa kiso angase, ngoba uJohn 1 uthe into zonke zadalwa kuJesu. So kuyimfihlakalo, yikho umoya uEllen G White ebhale sithi kuyimfihlakalo esizafanele ukuthi sesingangale, sesisindisiwe, sesiphiwe impilo entsha, siyifunde iphakade yonke, sizwisise ukuthi kungani uNkulunkulu ngokwakhe wachiya ukukhonzwa wazothatha indawo yomuntu, wafa ukufa kwehlazo. Hey, du iyazwakala indaba le. Nxa ikhuluma so ngithi mina uJesu wayenguNkulunkulu engumdali. Kunjalo. Wayengasuka adale enye into ithatha indawo yakhe iye kufa esiphambaneni nazi mina hambe kufa ngidemonstrate, wathi hayi, kufuna ubuNkulunkulu bubulawe nguSathane ukuze intengo yesono yeneliseke, kufuna igazi likaNkulunkulu. Luthando lunganani bathandekayo ukuthi uJesu Kristu enguNkulunkulu anambithe ukufa, agqitshelwe yinhlabathi ayidalileyo, abe sevuka. Mina ngiyayithanda ivesi ka-18 kaMateyu 28 laphana ukuthi amandla wonke aphiwe uthi nxa ephumuthiswa lingasayesabi lutho, sengiphethe amakhiyi, sengisusa isono, sokuyikukhetha kuphela ukuthi ngifuna ukuphila loJesu kumbe hatshi. Right, okwesibili sithe maforo eyinye impendulo ngeyokuthi umthetho kamlimumi awutshintshi futhi akufani awukho fault ukuthi udinga ukutshintshwa. So isiphambano siveza ukuthi bekufanele kubhadalwe kulokuthi umthetho uguquke. Uyayibona indaba yakhona? But uSathane ivini kathesi emaKrestwini enye inkohliso ayiletha kithi ukuthi kula ndaba lokhuya. Abanye bathi umthetho wabethelwe esiphambanweni, abanye bathi asikho ngaphansi komthetho, but uSathane yindlela ngamanga yi-charge ayiletha against i-government kaNkulunkulu kwasekuqaleni. But isiphambano sisifundisa ukuthi umthetho awuguquki, ngoba ngawo wawuguquka uKristu bengakazazi ukufa. Wayengasokafe laphana. Futhi ukungezelela khona lapho, isiphambano siyaveza futhi balaleli lababukela ukuthi isono siyabulala. Nxa engazange wekele indodana yakhe, lathi kasekeli singaphila esonweni. Okunye engikuthandayo ukuthi ukufa kukaJesu kuletha izinto ezimangalisa. Ungananzelela le ngilosi zathola ukucasiselwa ngendaba yonke ukuthi zikhona zisambulela ukuthi wo undoda lowo unje, so sokubonakala esiphambanweni. Uzathola futhi ngokufa kukaJesu le ndawo yakhe ayisazange yatholakala, wayengasela access yokuya ezulwini uSathane ngokufa kukaJesu. Hey, siyabonga ukwambulelwa amaqiniso wonke la, zihlobo ezithandekayo. Besikhangele lapha ukufa kukaJesu kumnikeza futhi lemvumo yokubana ayesincengela ekhaya ezulwini, abe ngumpristi wethu. UmaHebheru ngu-4 ivesi ngu-15 lo 16, lo maHebheru ngu-7 ivesi ngu-25. Verse 15, ngoba kasilampristi omkhulu onganelisiyo ukuzwela ubuthakathaka bethu, kodwa silaye oseke walingwa ngezindlela zonke njengathi, kodwa akaze aba lesono. Kasisondeleni esihlalweni sobukhosi somusa ngesibindi, ukuze samukele isihawu njalo sithole umusa wokusisiza ezikhathini zokuswela kwethu. Lamavesi asincedisa, asinikeza siqiniselo bani emhlabeni wokulingwa esiphakathi nakwawo? Nxa ubala lamavesi ayakuqinisa ngayiphi indlela? Ya, ukuthi uJesu abuye ayihamba indlela yameva mhlobo kuyangipha ithembe elimangalisayo. Ya, kuliyani iviki kusami saye sakhuluma ngomalusi ohamba phambi kwezimvu. So nxa uJesu ehamba phambi kwethu ethontisa igazi, ya, kuyangipha amandla okuqina lokuqinisela ukuthi nxa uJesu ebuyile into zonke, ngoba uJesu lapha mhlobo uyinyama. Mina ngiyake ngizwe ezinye. Ezinye ama-arguments alethwayo ukuthi hayi, lokhu ngeke ngikukwanisa, uJesu wayekukwanisa, wakwenelisa ngoba wayenguNkulunkulu. WayenguNkulunkulu. Kodwa ilizwi liyasitshela ukuthi ulizwi waba yinyama, anti uJohane ngu-1 verse ngu-14. So uJesu uthwala into le esenyameni and wenelisa ukunqoba. Nxa uJesu enqobile, kutsho ukuthi thina inyembezi zethu, ubuhlungu bethu kaseyameni kuJesu. Sikhangele kuJesu, sizanqoba. Uyifaka kuhle indaba leyi. Sithembe uJesu ngoba wayihamba yona le indlela, wanqoba. Yebo, Nozi. Mina nginanzelela ukuthi nxa sihamba loJesu kasiphelelwa. Uthi yena kasiye kuye ngesibindi. Sihamba ngesibindi sisiyathola umusa wokusisiza ngesikhathi esifaneleyo. Singabe silingwa, singabe sigulelwa, singabe sifelwa, kasiyeni kuJesu, uza kusisiza ekusweleni kwethu. Umusa ulawo ukusinika ngazo zonke izikhathi. Right, ungabala uJohane ngu-17, ufundisi Dube, ivesi ngu-24 usiya ku-26, kumthandazo kaJesu lapha kukhona akuloyisayo, akufisayo ngathi. Kuyini akufisayo uJesu ngesizukulwane sethu lesi? Njengomkhululi wethu lo mthungameli wethu wangena impi wayinqoba, uthi, "Baba, ngifisa abantu laba babe lami lapho engikhona." Sasivele sisonke kudaleni, ngifuna bahle, kodwa bakhutshwa yisono. Selokhu ngiza kuye esiphambanweni, ngigcwalise esakukhuluma izolo ukuthi ngizabafela, bagcine babe lami. Nansi isiloyiso esihle sikaJesu. Uhlezi lapho ngikhaya, lapho khona uyakhonza, kawukhonzi, uJesu uthi ufisa sibe sonke ekugcineni kwesikhathi. So ukukhetha kwami kuzakwenza ngibe laye. Nxa ngingasangena ngezulwini, yimi engikhethileyo. Yena isifiso sakhe ukuthi sibe laye, siba laye kuphela ngokukhetha ukumkhonza lokumlandela. Right, thina kasikhetheni. uJesu ulesifiso esihle. Kunkolo yebandla lensali kukhona okusiphawulayo, indaba yona le yempikiswano enkulu. Kuyini kahle kahle, mhlobo, okuphawula leli bandla, okusenza sahlukane lamanye amabandla ngokuzwisisa indaba ye-great controversy yonale? Okay, siyabonga. I-great controversy isivezela ukuthi isiphambano seza ngoba intando kaNkulunkulu ingeke iguquke. Olobayo uthi umthetho kaNkulunkulu uhlala iphakade njengesihlalo sakho. Kuyisimilo sikaNkulunkulu, kasiguquki. So njengamasala siyamkholwa uJesu ukuthi ungumsindisi, kodwa ukumkholwa uJesu kakusisusi entandweni kaNkulunkulu, ngoba uSathana sekulethile ukuthi singamkholwa uJesu, okwakho ungamkholwa uJesu, kodwa uNkulunkulu usibuyisela ekumlaleleni. So i-obedience kulapho esehlukana khona, ukuthi thina sizaphakamisa isiphambano, isiphambano esiphakamisa umthetho kaNkulunkulu, kasiwulahli, kasiwuchithi. So yikho kuvezwa i-great controversy, ukuthi umthetho umi phakathi. Ukubeke kahle, yikho kusiphawulayo. Izihlobo ezithandekayo, nxa sithi singabalandeli bakaJesu, kasilandeleni lo mthetho wakhe. Mfundisi Dube, ungayiphetha ngayiphi indlela indaba le uzwisiseni kusifundo sona lesi? Kuliqiniso, babukela lulalela, ukuthi siphakathi kwempikiswano enkulu eyasungula ensimini yase-Edeni, kodwa esibongelayo ukuthi limpikiswano thina singcono ngoba siyabona ukuthi ihambe njani kwaze kwafika uJohane ngu-1 verse laphana ngu-29 athi, "Bheka iwundu," uJesu esiyakufa, ekhulunywe kuGenesis. So siphila kumpikiswano enqotshwe kudala. Indingeko eyami lawe yikwamukela uKristu wanqobayo. Umuntu olebutho elinqobayo, kungaze kungani impi ihlukuza ngala, ukuthi hayi, engikwaziyo ukuthi vele umthungameli engilaye asizake sinqotshwe. Ngicela ukulithembisa, uJesu wanqoba, lathi singabanqobi ngoJesu. Asiqhubekeni simkhonza. Mandlo. Siyabonga. Nginanzelela ukuthi lanxa sithe thina indaba le iyimfihlakalo, kayizwisiseki, kodwa kukhona uNkulunkulu asambulele khona esikuthintileyo phezu kwesifundo leso, okungangokuthi khona lokhu singakubambisisa, balaleli, singadingi izinto esingazange sazambulelwa. Kwenele ukuthi sisindiswe, kwenele ukuthi siphile ngesibindi emhlabeni onzima kangaka. UJesu uzasisiza. Siyabonga, mhlobo. Maforo, uNkulunkulu kawubongwe ngecebo lesiphambano, ukuthi sesiphakathi kwenkemenkeme engaka, uThixo evele lenjongo yokuyisibuyisela kuye. So kasimkholweni uNkulunkulu. Mina ngifisa ukuyabona uJesu ngelinye ilanga, ngimangala uthando, ngoba ungayithi nguye ebantu ezidalweni zonke oyabe lamanxeba. Iphakade yonke nguyozakwaziwa kuthiwa amanxeba azabe ekhuluma ukuthi uNkulunkulu uluthando iphakade yonke. Siyabonga babukeli labalaleli. Indaba esiqalayo kuyona le ikota, indaba yempikiswano enkulu. Leli liqiniso, siphakathi kwayo impikiswano. Siyazibona izimpi, imikhuhlane siyayibona, eminye enzima lengelaphekiyo. UJesu ukhona, is in control, uyasinqobela. USathane loba ngazaletheni singabanqobi. Izihlobo ezithandekayo, siyakuvezelwe. Siyebala lapha uGreat Controversy, ipage ngu-500 sisiya ku-503. Sizathola indaba ezicacayo ukubana vele isono singene ngayiphi indlela. UJesu waphuma lamacebo bani wokubana asisindise, asinqobele. Indaba eke yathintwa lapha ngumhlobo ukubana hayi, indaba yomthetho kayitshintshi, kayiguquki, ilokho imi ingunaphakade. Zihlobo ezithandekayo, phakathi kwempikiswano enkulu, indaba ehluphayo yindaba yomthetho. USathane kafuni kuthobela agobele umthetho kaJehova. Umthetho kawuguquki, ingunaphakade yonke. Sizabe siwugcina umthetho kaJehova ngoba umele isimilo sakhe. Asiqhubekeni, izihlobo ezithandekayo, sisezifundweni. Nxa silayo imibuzo, asiyiletheni imibuzo, silethe lama-contributions ethu. Kuviki ezayo sizabe sikhangela indaba emqoka, indaba yothando lendaba yokugodla, indaba ye-selfishness. Umlimi olomusa angani angaba lathi, asibusise, asivikele njalo. Mhlobo, siyakucela usisenkosini kuyona le ikota, sikhululekile isifundo sonke lesi ukuthi bana umlimi asivule ingqondo, sizwisise bese sikuphila, singapheleli ekufundeni njalo nje, siyizwisise impikiswano yona le enkulu, senze izinqumo eziqondileyo. Asithandazenini. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ukusilethela ilizwi lakho eliphilisayo. Siyakhuleka sisungula yona le ikota ekhuluma ngempikazi eyesabekayo eyaqalisa ezulwini ebukhoneni bakho. Sibonga kakhulu ukuthi lanxa uSathane lolaka olunganani, sibonga icebo lesiphambano ukuthi umhlaba uwubuyisele ngakuwe ngomhlatshelo omkhulu kaJesu. Sinika ukuqedisisa yona le imfihlakalo, sibe sesikhetha ukuzinikela kuJesu ngokulempilo. Vuma sibalekele ukufa, udumo lonke kaluphiwe wena ngalokho okwenze esiphambanweni. Esikukhulekela kakhulu ngamandla okugcina intando yakho, ukuphila ngokukulalela. Sinika amandla okukwenza lokho. Siphila phakathi kwenkohliso yokuthi akulandaba ukuthi siphile njani as long sikholwa, kodwa isifundo lesi siveza ukuthi wena akukho okukuthabisayo ngaphandle kokuthi ulalelwe. Sinqobe inyembezi esiphakathi kwazo labo bonke ubuhlungu, seyame kuJesu. Ngaye siyabonga, amen. Amen.